Je m'appelle Sandrine. J'aime l'odeur de la pluie et le rose Barbie. Je m'appelle Suzanne, j'ai des taches de rousseur, j'aime des framboises et la couleur verte. Je m'appelle Clémentine, j'aime le chocolat et le clapotis de l'eau qui coule. Je m'appelle Christian, j'aime la montagne, les oiseaux et les chevaux. Je m'appelle Solange, j'ai les cheveux longs et j'aime le soleil. Je m'appelle Agnès, j'aime le camembert et les pierres précieuses. Je possède un caractère angélique. Je me fâche jamais, je trouve toujours que tout est bien. Je ne peux pas souffrir les gens colériques. Ils sont idiots et tout cela n'avance à rien. L'autre jour, des cambrioleurs sans gêne sont introduits dans mon appartement. Ils ont volé mes bijoux, ma montre et ma chaîne, ma table de nuit et tout ce qu'il y avait dedans. En voyant tout ça, ma concierge en pleurs. S'écrie quel affreux malheur. Non, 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 ça n'est pas ça qui me fera mettre en colère. À moi, qu'est-ce que ça peut bien me faire qu'on ait tout pris, même mes habits. Non, non, non,
J'ai le sourire et cela me suffit, pourvu que mon ventre ne fasse pas de plis. Ça m'est égal, je m'en fiche pas mal. Et maintenant, cher lecteur, pour ta toilette intellectuelle, voici un petit morceau de savon. Bien manié, gageons qu'il y suffira. Prenons en main cette pierre magique. Il y a quelque chose d'adorable dans la personnalité, le caractère du savon, d'inimitable dans son comportement. D'abord, une réserve, une tenue, une patience sur sa soucoupe, aussi parfaite que celle du galet, mais en même temps, moins de rugosité, moins de sécheresse, quelque chose certes de tenace, compact et qui se tient les rênes courtes, mais d'amène aussi, d'avenant, poli, doux, agréable en main et parfumé. Plus vulgaire peut-être, mais en compensation plus sociable. Cela tient à l'huile qui le compose et qui fait le substrat de ses qualités. Point d'écorce, ni seulement d'épiderme, parce que aucune prétention à l'être autonome. Tandis que le galet est plus que misanthrope, il semble ignorer tout à fait l'homme. Le savon est fait pour l'homme. Il ne l'oublie pas, n'oublie aucunement son devoir. C'est une pierre qui n'existait pas dans la nature. Elle s'y glisse avec une aisance, une grâce, une bonhomie, un entre-gens parfait. Voilà qu'il ne serait pas grand-chose, mais qu'il s'agisse déjà de qualités fort appréciables. Mais notons-en d'autres plus touchantes encore. Observons-le dans le milieu aquatique. Il y montre aussitôt une sorte d'agitation pudique, il circule, fuit, fait mille manières, sans robe de voile, et finalement préfère se dissoudre, rendre l'âme et rendre le corps plutôt que de se laisser tripoter, rouler unilatéralement par les eaux. Dirons-nous qu'il y mène une existence dissolue? Sans doute. Mais cela peut être compris aussi bien comme une sorte de dignité particulière. Les eaux en sont d'ailleurs fort impressionnées, troublées, très sérieusement punies. Elles ne se débarrassent pas facilement des traces de leurs crimes, ne parviennent à s'en débarrasser que grâce à un afflux considérable de renforts qu'en faisant appel à la quantité. À ce moment, sortons le savon de l'eau et considérons chacun des deux adversaires. Lui, fort diminué, aminci, mais non dans sa qualité. Elle, un énorme volume troublé ayant perdu la face. Quel est le vainqueur? Mais poursuivons et nous allons atteindre à la raison d'être, à la destination du savon. Que le trio se constitue. Qu'intervienne un homme aux mains sales, un homme qui a besoin du savon, qui reconnaisse ses qualités, propriétés, susceptibilités, défauts, et sache en user, s'en servir, les flatter, mettre en valeur. Alors, on assiste à un merveilleux élan de générosité, d'enthousiasme, à la jubilation de notre objet dans le don de soi. Il se révèle enfin selon son génie, sa volubilité,
Il a trouvé son heure et son heure. Il se donne entièrement, jubile, bafouille. Ses caresses, embrassades, manifestations paraissent devoir ne jamais finir. Il arrive qu'on en abuse. Perfection esthétique, bulle. Elle est pleine, pleine de cafards, une rengaine que chante un clochard sur le toit d'une vieille maison. Un moineau chante aussi sa chanson. Le ciel porte ses rêves d'azur sur les toits et sur les vieux murs. C'est un vieux néo-romantique effané, mais c'est là que notre amour est né. C'est la rue de notre amour, tout au fond d'un vieux faubourg. On y voit rôder le soir des amoureux dans les coins noirs. C'est la rue de nos désirs, où l'amour a su fleurir. Tout au fond d'un vieux faubourg, c'est la ruelle des cœurs fidèles. Nous aimons toujours, toujours la rue de nos amours. Elle est belle sur le ciel bleu, elle est belle même quand il pleut. Mais le jour où je l'ai rencontrée, le soleil avait tout éclairé. Ce jour même, c'est toi qui m'as dit « Je vous aime ». C'est pourquoi depuis, nous n'avons qu'un logis pour nous deux dans la rue de notre amour. C'est la rue de notre amour, tout au fond d'un vieux faubourg. On y voit rôder le soir des amoureux dans les coins noirs. C'est la rue de nos désirs, où l'amour a su fleurir. Tout au fond d'un vieux faubourg, c'est la ruelle des cœurs fidèles. Nous aimons toujours, toujours la rue de notre amour. La rose est sans pourquoi, comme tous les vivants, comme nous tous. Être pleinement une rose en son unicité et nullement une autre chose, cela constitue une suffisante raison d'être. Cela exige de la rose qu'elle mette en branle toute l'énergie vitale dont elle est chargée. Dès l'instant où sa tige émerge du sol, celle-ci pousse dans un sens, comme mue par une inébranlable volonté. À travers elle se fixe une ligne de force qui se cristallise en un bouton. À partir de ce bouton, les feuilles puis les pétales vont bientôt se former et s'éployer, épousant telle courbure, telle sinuosité, optant pour telle teinte, tel arôme. Désormais, rien ne pourra plus empêcher d'accéder à sa signature, à son désir de s'accomplir. Se nourrissant de la substance venue du sol, mais aussi du vent, de la rosée, des rayons du soleil. Tout cela en vue de la plénitude de son être, une plénitude posée dès son germe, des un très lointain commencement de toute éternité, pourrait-on dire. Voilà enfin la rose qui se manifeste dans tout l'éclat de sa présence, propageant ses ondes rythmiques vers ce à quoi elle aspire, le pur espace sans limite. Cette irrépressible ouverture dans l'espace est à l'image d'une fontaine qui rejaillit sans cesse du fond. Car pour peu que la rose veuille durer le temps de son destin, elle se doit de s'appuyer aussi sur un enfouissement dans la profondeur. Entre le sol et l'air, entre la terre et le ciel, s'effectue alors
un va-et-vient que symbolise la forme même des pétales, forme si spécifique, à la fois recourbée vers l'intérieur de soi et tournée vers l'extérieur en un geste d'offrande. Lors même que les pétales seraient tombés et mêlés à l'humus nourricier, persisterait leur invisible parfum, comme une émanation de leur essence ou un signe de leur transfiguration. Don't know why there's no sun up in the sky, stormy weather, since my man and I ain't together. Keeps raining all of the time. Life is bare, gloom and misery everywhere, stormy weather, since my man and I ain't together. Keeps raining, pouring all of the time. Since he went away, the blues walked in and get me. If he stays away, oh, the rocking chair will get me. All I do is pray the Lord would let me walk in the sun once more. Can't go on. All I ever had is gone. Stormy weather, since my man and I ain't together. Keeps raining, pouring all of the time. Keeps raining, pouring all of the time. N'acceptez pas que l'on fixe ni qui vous êtes, ni où rester. Ma couche est à l'air libre. Je choisis mon vin. Mes lèvres sont ma vigne. Soyez complices du crime de vivre et fuyez. Avec vos armes de jet et la main large, prête à s'unir, sobre à punir. Mêlez-vous à qui ne vous regarde, car lointaine est parfois la couleur qui fera votre blason. Le cosmos est mon campement. Just to see
un événement inattendu qui provoque en nous de la peine ou de la joie. C'est bref, une surprise. On s'en remet toujours, qu'elle soit bonne ou mauvaise. Mais comment appeler une surprise sans fin et sans convalescence? Une surprise qui nous empêche de revenir à la normale. Comment appeler une surprise qui ne se résout pas en chagrin ou en plaisir? Une surprise qui demeure une surprise? Une flèche qui nous fige définitivement dans la perplexité? Sì.